Kami besi basano tabukbo luku haugani samong kejajak. Sigang rogu samong cekjakfono phiaba kesar mazaro tabuk samong mothajak. Obohaino Mangpuli Kasabiko Ompi Constituency amsiyo. Ompi Constituency amsini yakrai kami Deshezua Thangma Lama Salamjakbuni Jaijor 2012 eba 13 bisibo phiaba BCC ngi tonga tabukbo Lama eba Jaijor kahapke shnamjayako. Paithago Ompi amsini Ketal Emile Pasalan Jomatia BCC ni ulo haino hai ketal Jaijoni samung cengirika. Logyo manjadika hapangni kubuni tangfangrobo. Ini seng yakrai kami kaisa bridge construction solai tongo kobang mo bisirogoi o kami ni borok rok demand khaimani bisingtui borok ni chai tongmani bisingtui parani leaders rok parani samaj ni borok rok samajpati rok chaudhary rok joto palmi logi borok chai toglaimani bisingo 2013 go o bridge malai jabe borok khatung khajake o bridge sagatini tinile mahine sinai borok ji imang nugmani 2013 ni pore ekhane totally stop thangka pray 10 years dos ang jokhon Ketal MLA hapara hafaile hangkhene ang tabok 9 bosor 9 mas ang tongo Ompi nogor Ketal MLA ngai phaimani yagulo sini executive engineer malai kha tei sini SDU sini bonongan senachoron jomatia bono to bogoro barbar visit khaipekha visit khaimani yagulo sakagori put horokha officially pathokha এরপরে এখানে খবর মাখা আগেনি সিমিয়ামো সামং যেহেতু অর্ধেকে চেংজাকবা খাইফেসিনাই বরক হংখাইছি गोबां जों निउज चेनेल लग बरक खामो तानि बां खाइजाय गैया आनि साकबाय थां बां प्रिपारेशन नाजाक जदि अमो ब्रिज मा आदां मादांखा तांगै जे कन्ट्राक्टर तांगेखा तंनाय बनि बुमंतै विधान सभा को बुमंग आं कुइसन प्रश्न जमा रगै बनि बुमंतै आं एसेम्बली को कक सालायनाय जमानि बाङै बो खाइया sini SDU executive no to bogoi visit mar khaipekha news rogo rokha boni bisingo department ni borok no jeamoto NBCC agency borok samung mamani yagulo kesar mazaro pray 10 bosor ba thakjak engkhe officially report jokhon sokha borok mago sekha u samung no complete khairosne borok bo semane bisingtei tini sini yakrai kamini borok rok o amsaini maya ganang kha ganang dukurok ini borok bridge Ketal magani digi thangai tongo pray tangjagai tongo naito thokhe bonono tini ang surprise kaise visit khaini phaimani visit khaithani go ani loge go tongoro kamini okra chakra rok yang birise bura rok tongjabai ge ani ma phani saman ani babani saman ani chuchuni saman go tongjabai ge teichini leaders rok tongbai ge jottono tini niu visit borok bo phaigai ano logero phaikha borok no thakchangma hambai ma yaphago tei okra no khulumung yaphago asuni